Molweni, namhlanje sizokunazisa kwii-similar triangles, kwinto entsha ebizwa ngoba zii-similar triangles. Masitsho sikubhalela phantsi, similar triangles. Ithetha kuthini ke le nto? Usimilar siyamazi ukuba uthetha ukuthini, kodwa ngoku sizawugxila kwintoni? Kwii-triangles okanye koonxantathu bethu. Ngoku ke sakucacisela usimilar uba uthetha uthini. Andithi siyayazi kwimihla ngemihla siqhela ukuthetha ngezinto ezifanayo kodwa ezingafani ncikhwa na, engeyiyo le nto ifana nayo, kodwa zinezinto ezifana ngayo. Sithi ke ezo zinto zitheni? Zisimilar, kodwa zitheni? Azifani ncikhwa na. Izinto ezisimilar sesitshilo ke. Xa sithetha nge-similar triangles sithetha ngantoni? Sithi ezi triangles zonke iikona zazo ziyalingana ncikhwa na. Ngamanye amagama zonke ii-angles zitheni? Zi-equal. Masitsho sikuzobela phantsi ke ukubonisa le nto. Masithi apha kuqala sinonxantathu omkhulu wokuqala okanye itriangle yethu yokuqala. Le triangle yethu ke yokuqala siyayibona ukuba ineekona ezintathu, ngamanye amagama inee-angles ezintathu. Siphinde sizobe omnye unxantathu. Lona ke unxantathu uzoba mncinanana, sizomenza uba abe mncinanana ukwenzele intoni? Afane nalo wokuqala, qha uzoba khona umohluko, sizobuya sikubonise sekumva. Nawe ndiyacinga uba sowubona umahluko ngoba ezi triangles zimbini azilingani. Into ke ebangela ezi triangles ukuba zifane okanye zibe similar, yinto ethetha yintoni? Yinto yoba ii-angles zazo zilingana ncikhwa na. Siyayibona ke ngoku le kona ilapha ngasento, ngasekhohlo, iyalingana ncikhwa na kunye nekona engasekhohlo kule incinci. Iphinde laa kona iphaa phezulu ilingane ncikhwa na nelena ikona ilapha ezantsi phezulu, kule triangle ilapha ezantsi phezulu. Xa sele siyazi ke ngoku ukuba ii-triangles gxebe, ii-angles ezimbini ziyalingana kwi-triangle, sesiyazi ke ngokuba neyesithathu uba ngubani. Sesiyazi futhi ukuba ziyalingana zombini intoni ezikona kuzo zombini kwintoni, kwezi triangles. Masithi ikona yethu enye ngu-x enye ngu-y. Ngenxa yokuba siyazi zonke ii-angles ezikwintoni, ezikwi-triangles zidibanisa ku-180, sizoyazi uba le kona yesithathu ngu-180 minus x minus y kuzo zombini ezi triangles. Sitsho sibhale ke ngoku nakulena incinci triangle uba ngubani le kona yesithathu, 180 uthabatha u-y uthabatha u-x. Okay, siyabona ke ngoku ukuba zontathu intoni ii-angles zethu sinazo futhi ziyalingana. Xa sele siyazi leyo into ukuba ii-triangles zethu zontathu ziyalingana, andithi besithe nale kona ilapha ngasekunene ezantsi iyalingana naleyana isekunene ezantsi kulaa triangle incinci. Xa sele siyazi ke loo nto uba zonke iikona zethu ziyalingana, kulula ukuthi ezi triangles zisimilar. Singakwazi ngamanye amagama ukuthi zii-similar triangles ezi triangles zimbini. Ngoku ke loo nto izosinceda entwenini? Loo nto izosinceda entweni yokuba xa siyazi ii-triangles uba zisimilar, siyayazi ii-ratios zee-corresponding sides ziyalingana. Ngamanye amagama ii-ratios zethu zonke, okanye singathi enye i-triangle lena iphezulu incitshisiwe nje ukuze kuphume lena ilapha ezantsi. Loo nto izosinceda ukuba sifumane amacala esingawaziyo. Masithi eli cala lilapha ezantsi ngu-5, eliya liphaa phezulu ngasekunene ngu-6, eli lilapha ngasekhohlo ngu-7. Masithi ke ngoku apha amacala ethu asiwanikanga onke kule triangle incinci. Izosinceda ke loo nto ukuba siwafumane icala esingalaziyo apha ngenxa yoba siyazi ezi triangles zimbini zitheni zisimilar. Masithi apha silinikiwe elinye icala uba ngubani, ngu-2 eli lilapha ezantsi, kodwa eliyana lona amanye asiwanikwanga. Singawafumana njani ke la macala? Namacala singawafumana ngenxa yoba sithe ezi triangles zisimila and kwaye sisebenzisa ii-ratios zentoni? Zee-corresponding sides. Sithi ii-corresponding sides zintoni? Ngamacala angqameneleyo. Uyalibona eli cala lingu-2 lingqamelene nelaa cala lingu-5. Ngenxa yentoni? Ngenxa yoba elaa cala lingu-5 lingaphaya okanye lijongene nalaa angle yethu ingu-y, futhi neli cala lingu-2 lijongene nalaa angle yethu ingu-y phezulu. Yiyo ke le nto sithi la macala angqamelene okanye zintoni? Zii-corresponding sides. Siphinde eli icala lingu-7 sithi lona lingqamene neliphi icala? Neli lilapha liblue kule triangle encinci, ngenxa yento yoba omabini la macala ajongene nalaa angle okanye nalaa kona ingu-180 minus x minus y. Sikwazi ke ngoku ukuthi ezi zintoni? Zii-corresponding sides. Ngamanye amagama, ngamacala atheni? Angqameneyo, ame ndaweninye kuzo zombini ezi triangles. Okay ke, xa sesiyibonile ke ngoku uba anjani amacala angqameneyo okanye i-corresponding sides, singakwazi ukusebenzisa ii-ratios zethu ukufumana eli cala lingu-x singalaziyo. Ii-ratios zethu ke sizozisebenzisa njani? Sizozisebenzisa ukwenzele sifumane untoni? U-x lo singamaziyo, ngenxa yento yoba besixelelwe ukuba ezi triangles zisimila. Into esizokuyenza ke, i-ratio ephakathi kwa-x no-7 funeke ilingane twatsana ne-ratio ephakathi kwabani? Ko-2 no-5. Funeke ilingane twatsana ne-ratio ephakathi ko-2 no-5. Xa siphindaphinda la macala omabini ngabani? Ngo-7, sizotsho sifumane u-x. U-x uzoba ngubani ke? Xa siphindaphinde la macala ngo-7 omabini, sizoshiyeka no-x ngapha ngasento oyedwa ngapha ngasekhohlo, ngapha ngasekunene sitsho sibe no-14 owahlule ngo-5, ngoba u-7 phindaphinde kabini ngubani? Ngu-14. Sitsho simazi ke ngoku icala lethu x ukuba ngu-14 owahlulahlulwe ngabani? Owahlulwe ngo-5. Ngoku okulandelayo sizokufuna elinye icala eli singalaziyo. Eli ke icala sizolibiza ngoba ngubani? Ngu-y. Eli icala leli lingasiphi? Lingasekunene. Nakhona ukuze sifumane eli cala sizophinda sisebenzise ii-ratios zethu. Sizojonga i-corresponding side okanye icala elingqamelene neli cala lithi sithe ngu-y, silibone ukuba icala elingqamelene ngubani? Ngu-6. Ngoku sizothi i-ratio ephakathi ko-y no-6 ilingana tatsana ne-ratio ephakathi ko-2 no-5. Ukuze ke sifumane u-y sizophindaphinda macala ngabani? Ngo-6. Xa siphindaphinde macala ngo-6 sizofumana bani? U-y ongubani? Ongu-12 owahlulwe ngo-5. Kaloku ukuze sithi u-y owahlulwe ngo-6 kungenxa yoba icala elingqamene no-y ngubani? Ngo-6. Ngoku sizofuna i-ratio ephakathi kwabani? Ko-y no-6, futhi icala elingqamene no-2 ngubani? Ngo-5. Ngoku sifune i-ratio ephakathi ko-2 no-5, satsho safumana u-y wethu ke ngoku o-equal to bani? Olingana no-12 owahlulwahlulwe ngabani? Ngo-5. Sifumene ke ngoku onke amacala ethu sisebenzisa ntoni? Ii-angles ezitheni? Ezisimila. Sisebenzisa le nto, ii-angles ezisimilar. Ngoku ke sizogqithela komnye umntu umzekelo, sisebenzisa kwale nto inye okanye kwalo mthetho umnye woba ii-angles ezitheni? Ezisimilar zineekona ezilinganayo zonke. Masithi ke ngoku sinemigca emibini. Le migca mibini sizobe sizothi i-parallel. Ngamanye amagama ayisoze idibane okanye ayisoze inqumlane. Le migca imibini ke i-parallel inqunyulwa zintoni? Zii-transversal lines zethu. Ii-transversal lines yimigca, yeyiphi na imigca enqumla intoni? Ii-parallel lines. Okay, siyabona ke ngoku ngenxa yezi transversal lines siyabona ukuba sifumane intoni? Ii-triangles apha ngaphakathi, ngamanye amagama oonxantathu. Ezi triangles ke masithi elinye icala ngu-5, eli icala lipha phezulu, elinye ke ngoku icala sizobanikeza amacala sigqibe sizowameta onke la macala sibe siwanikeza ama-9. Ze sithi eli icala lona lilapha ngasekunene, masilinike omnye umbala opink. Masilibhale ngomnye umbala opink. Sithi eli cala ngubani lona? Ngu-8. Ze ke ngoku sithi elinye icala phaa kulaa triangle yethu ikwelinye ingaphaya ngaphesheya okanye ingqamelene nalena i-triangle, sibe sisithi elinye icala phaya silinikiwe. Kodwa ngoku masifuneke sithi onke amacala ale triangle siwanikiwe ukwenza imisebenzi lula. Sithi eli cala lona lilapha ngasekhohlo ngubani? Ngu-6. Ze ke ngoku into elandelayo apha sizobuzwa ukuba ungakanani na umgama welaa cala unomgca otheni oblu. Okay, sizoyazi njani le nto uba ungakanani umgama le nto? Funeke kuqala sijonge ukuba sinikwe ntoni. Apha singakwazi na ukuthi ezi triangles zimbini zisimila na? Ewe, singakwazi, ngoba siyabona apha andithi ii-transversal lines zethu zisinike ii-vertical angles. Ngamanye amagama ii-vertical angles zii-angles okanye ziikona ezijongeneyo. Uyabona i-vertical angle yalena ipink yileyana ingaphesheya ijongene nayo ngqo, okanye iyintoni? I-opposite angle. Ii-opposite angles ke sithe siyazazi uba zilingana ncikhwa na. Xa sesiyazi ke ngoku leyo into, singaphinde sijonge enye into. Siyabona apha kwiikona zika-Z okanye apha kwezi triangles zethu, ngenxa yento yoba siyazi kukho ii-parallel lines, siyazi uba sizoba nee-alternate angles. Masibe sisithi ke ngoku silinikiwe icala elinye phambi koba sibheke phambili kulena i-triangle, eli cala kuthiwa ngu-4. Enye into funeke siyibonile apha, funeke siyazi njengoba sinikiwe icala elinye elingu-4, singayazi laa kona iphaa phezulu nalena ilapha ezantsi zintoni? Zii-alternate angles. Alternate angles ke ziikona eziphi eziku-Z, singabe sisitsho ziphaa kwiikona zika-Z nazo ezi alternate interior angles zilingana totsa na. Zii-angles ke apha ezingaphakathi kwiikona zika-Z, ngamanye amagama indlela onoziqaphela ngazo. Sizoqhubeka ke nalo mzekelo kwintoni? Kwenye ividiyo, ngoba ngoku sesiphelelwe lixesha. Enkosi, sobonana phambili.